Vai! E Giuliano si spegna! Vai Giuliano, vai! Che me la vuoi vedere tutta! Filippo! Sei a terra! Filippo la mattina è caduto già! Vai Mario! E Filippo è ancora a terra! Giuliano! Puoi girare da là! Puoi girare da di piedi! Vai Mario! Come and go believe me! I'll make you see that I am the dream! Vai Mario! Come and touch me! Feel me! And you will find! We are meant to be! And I ain't fine! Take a night! Take a night! Take a night! E' peccato che tu deve! E' peccato! E' peccato! E' peccato che tu? E qui va là? Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione